XIX-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре сумлӑ керменсем вырӑнне хӑтлӑ та меллӗ ҫуртсем тума пуҫланӑ. Ӳнер тӗнчинче вара акварельлӗ тата кӑранташлӑ портретсем сарӑлнӑ. Вӑл вӑхӑтри хайлавсене паян ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра курма май пур. Курава 48 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене пурне те 150 ҫул каяллах ҫырнӑ. Ҫак акварельпе сӑрланӑ портретлӑ миниатюрӑсем тата графика ӗҫӗсем халиччен Мускаври Останкино кил-музейре упраннӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн наука ӗҫченӗ Елена Кузьминова пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни картина хаклӑ тата хӑйне евӗрлӗ. Хут тата акварель сӑрӑсем питӗ черчен, вӗсем ҫутӑран тата нӳртен те шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсем тӗттӗм пӳлӗмсенче упранаҫҫӗ. Курав залӗсене вӗсене сайра хутра ҫеҫ тата кӗске вӑхӑта кӑлараҫҫӗ. Курава йӗркелекенсем чи малтан ӳнер музейӗн залӗсенче сывлӑш нӳрӗкне тӗрӗсленӗ, температурӑна улӑштарнӑ тата ҫутӑ пайӑркисене ҫемҫетнӗ. Пӳлӗмри температура 18-тан пуҫласа 22 градус таран пулмалла, сывлӑш нӳрӗклӗхӗ 60 процентран ытла мар. Куравра картинӑсемпе ҫеҫ мар, 19-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тунӑ ал ӗҫӗсемпе те паллашма пулать. Курав чӳк уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев.